eksisteerib eneseimetlus solvanguna ja miks see on justkui tabuteema. Mäletan, kui ka mind püüti sellega sarkasmiliselt solvata. Kuradi eneseimetleja. Tol hetkel läks see mulle väga korda. See puudutas ja see läks hinge. Ja ometi, kui ma aus olen, siis tol ajal ei imetlenud ma ennast pooltki nii palju, kui ma teen seda täna. Täna on minu kogemus hoopis teine. Ja see, mida ma siin jagan, on minu isiklik tõde. See ei kuulu vaidlemisele, sest see ei ole arvamus. See on minu kogemus. Ja see teadmine kannab mind hellalt. Eneseimetlus, see on miski, mis on loomulik. Ja tegelikult see peakski olemas olema juba väga varajasest east. Vaata väikest last. Ta vaatab end peeglist. Ta keerutab. Ta naeratab endale. Ta tantsib peegli ees. Ta kammib juukseid. Ta proovib rolle. Ta paneb jalga ema kingad. Võtab ema käekoti ja vaatab ennast imetlusega. See on puhas. See on loomulik. See on ehe. Ja täna on meil isegi kaamerad, mis on justkui uus peegel. Sa saad jäädvustada hetki, kus sa näed ennast. Ja hiljem vaadata neid uuesti. Imetlusega. Mina arvan, et iga naine, kes peab ennast ilusaks ja teeb midagi selle nimel, et oma ilu esile tuua, imetleb ennast. Ja see on okei. See on loomulik. Sest naine armastab ilu. Ja ta tahab ka ise olla ilus. Aga naine, kellel puudub eneseimetlus, ei ole oma iluga kontaktis. Ta ei näe ilu enda ümber. Ja sageli ta ei näe seda ka endas. Ta ei naerata. Ta ei sära. Ta justkui sulandub halli või hallusesse. Ja küsimus ei ole selles, et ilu puudub. Küsimus on selles, et ühendus on kadunud.
ja miks see nii on? Mina tunnen, et see tuleb valikutest. Valikutest, mida me teeme iga päev. Sa valid uskuda, et sa ei ole ilus. Sa valid võrrelda end teistega. Sa valid olla kellegi kõrval, kes ei märka sind ja ei väärtusta sind, kes võib sind solvata, alandada, häbistada. Ja iga selline kogemus viib sind endast kaugemale. Aga minu tõde on, et sinu päris ilu ei alga välimusest. See algab südamest. Sealt liigub see silmadesse ja siis kehasse. Su keha hakkab valima teistsugust olekut. Enesekindlust, pehmust, lõdvestust. Sa lõdvestud. Su keha hakkab liikuma vabamalt. Sa hakkad naeratama. Sa hakkad tantsima ja ilma, et sa arugi saaks. Hakkab sinu sisemine sära modelleerima sind väliselt. Ja just siit algab midagi väga ilusat. Püha eneseimetlus. Mitte ego, mitte ülbus, vaid sügav kontakt iseendaga. Luba näha ennast ja öelda, ma olen ilus. Ma olen täiega ilus. Ma olen nii ilus. Vaata ennast ja ütle see välja. Ja sa oledki ilus. Ja sa oledki täiega ilus. Nii et kallis. Eneseimetlus ei ole loodud selleks, et sind häbistada. See on tehtud tabuks, sest kui sa päriselt ennast siis sa hakkad särama. Sest kui sa päriselt näed ennast, siis sa hakkad särama. Ja särav inimene ei ole kontrollitav. Eneseimetlus on enesearmastus. See on see, mis kannab sind kerguses. See viib sind sinna, kuhu sul on vaja minna. Kui sa näed ennast ilusana, kui sa armastad ennast, siis maailm peegeldab seda sulle vastu. Elu peegeldab seda sulle vastu. See imeline elu. Ja ühel hetkel sa märkad,
kui ilus on tegelikult kõik, mis eksisteerib. Nii et leia oma ilu ja imetle ennast julgelt, vabalt, sest me võime seda teha. Ma tahaks isegi öelda, et peaks. Palju armastust. Ja mida ma veel juurde lisaks, et jälle läbi oma kogemuse, et kui sa hakkad ennast armastama, ennast imetlema, sa näed ennast ilusana, siis tuleb su ellu keegi, kes armastab sind täpselt nii, nagu sa ennast armastad ja näeb sind täpselt nii ilusana, kui sina ennast näed. See keegi imetleb sind täpselt nii, nagu sa ennast imetled. Võib-olla rohkemgi. Mul on küll, et rohkem. Mul on tunne, et rohkem. Aga jaa. Ja seda ma tean ka, et me ju kõik vajame seda. Ilu enda sees ja ka väljaspool, kõikjal. Ja kui sa oled sinnani jõudnud, siis sa reaalselt ka näed kõiges ilu. Sa näed ka ilu seal, kus sa tavaliselt ilu ei võinud näha. Kus polnud võimalik seda näha. Näiteks lihtsalt ebamugavad olukorrad. Vot nii.